kachinghon korte ingjir atum aphan kachethan kangtung abang ke lapu helo. Ili Bangalore kedo ba angtang kachongdat dam akorte ingjir atum haladak kithilot ba kachevoijui, pene keso pen ba pene pen kachevoijui, alangli atum aphan ilitum ambulance anta kacheponji, ambulance pen anta kacheponji ajakong ave, ambulance anta ilitum longdunde, cholongdun thekthe ajok alangli Jirsong Kramsa alangli haladak angtang kachongdat along kachevoijui ahut alangliphan ilitum ambulance anta afford kori un-e, ambulance anta ilitum chepalong thekthe, ambulance anta itum longdun, ilitum longdunde ra ilitum auto pensi chevansi alangliphan, alangli abang arpum ilitum melong an kiphinpon. Lasi nanglitum langpon-ik tha laso video conversation. Alanglitum pa-anlo je ambulance anta afford kori un-e. Karbi Anglong Autonomous Council pen thang ajat ta kacherapdun ave ajoksi ilitum lason kepho-ik nang. Lasi alangli Kramsa asonsi lason helo iliso Karbi atum kepho-ik nang.